مرحبا گلی هوالو هو گرن هجا سلا و رحمت برکت دلوبانیا خدا لسر و توان به هون هر هبن هر بجین جواجیزه این رساله نور گلی هوالان ام گهشتنه گوتنا حشتی و یکان میسوگر محقق هری بختیار اوکو جبو دنیای آخرت جبیر ناکه آخرت آخوا قربان گوری دنیای ناکه elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Divê mirov wekî ajalan nejî û najî. İnsan hayvan gibi yaşamamalıdır ve yaşamaz. Hişê xwe bîne serê xwe bilind be bi ewayek ku babetê mirovahiyê ye. Kendine gel, insaniyete layık bir surette yüksel. Bizan ey birayimine delal, tefekkür gafleti dibe. Bil ey aziz kardeşim, tefekkür gafleti izale eder. Hişyar be, beriya hişyar kirina sekerata merine. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. گر tiştek bi tevayî dest nekeve, terkirina wî tiştê jî bi tevayî nedurist e. Bir şey tamamıyla elde edilemediği takdirde o şeyi tamamıyla terk etmek caiz değildir. Emaneti Xuda bin, Xudayê dilovan, alîkarê we be ve di her du cîhanan da kêfxweş û dilşad bike. Hafza ve şerri zaliman bebekt û xaîn û fesadan bike.